Bethuna waze wakhala kabuhlungu uMpumelelo Mseleku esithi bayeke dlozi lam, bandithathela yonke into yam, bandithathela umuzi wam. Bathi abantu yini wakhala kabuhlungu, sukhala wethu kunje kuzo zonke iintlanga, bakuthathela novuyo wakho. Ikwayila live inye ke apho uMpumelelo ebechaza yena uba uyalishaya kakhulu ibhodwe, singayazi ke kuba abantu bebhizi ngento kashef kwi-comment section yakhe wabezichaza uba nayo uyapheka sana kanantanga. Waphinda naxebuzwa ngoba ugraduate nini, wathi yena unemali so akanaxesha noba lezi zinto ke zograduate. Abantu ke bekwamtsala ngento kanyana kaMangwabe. So ke siyayazi uVuyokazi umthathile umntana wakhe uMhlophekazi eMzumbe, uMhlophekazi behlala nomama kaMpumelelo uMayeni. So nje uMpumelelo ke ecula le ngoma uba bandithathela umuzi wam yonke into bayeke dlozi, sekuthiwa ukhalela nezonto. Asazi ke kwi-podcast uMpumelelo wathi nguye owalahla uVuyokazi ekubeni koba uVuyokazi wabeka isandla kuye and ke ne-relationship yakhe yayingasafani. Wazithetha wethu into wazithetha kulaa podcast. Yena ke uVuyokazi wayebene-interview neBasadi wathi no nguye owalahla uMpumelelo kuba mbona uMpumelelo uba akamhloniphi. Nanke ke uDJ Mpumza esithi badlala ngempilo yam, bathatha nomuzi wam, bayekele dlozi, bayekele thonga. Sebedle nomuzi wakhe. Badlala ngempilo yami. Yes. Badlala ngempilo yami, bathatha yonke into yami, sebedle nomuzi wami. Badlala ngempilo yami, bathatha yonke into yami, sebedle nomuzi wami. Bayeke dlozi, bayeke thonga, bayeke dlozi. Badlala yonke into yami. Ndaba yenu kithi mina thatha lento ayinamngozi. KuMpumelelo ke lowo ezithuthuzela kwangengoma yakhe esithi bayeke dlozi, bandithathela yonke into yam, bayeke thonga. Phofu Tiritiri naye ke sana ebengenile kulo live kaMpumelelo washiya le comment ebuza uba yintoni ekhala kangako okanye ukhalelani. UTirelo ke phofu yena upholile ku-Instagram posting i-picture zakhe noMpumelelo nomntana wabo as a family. Akapost ke sana uMpumelelo ngulo simnike igama sathi ungumpostile. Kanti ke nitsho ke nina ke banicinga ntoni ngale live kaMpumelelo ecula le ngoma yakhe? Abantu ke bathi yile nto uba uhlukene noVuyokazi kwathathwa nomntana. And ke siyamazi bekhe waphuma ekhala abantwana bakhe bangafi indlala ekhona. Ndanibona kwividiyo elandelayo uMamgobhozi.